Je suis mer la mort, je suis sécheresse et vent aride, je suis brindille, je suis sac d'os prêt à retourner à la poussière. Mon corps est déserté par l'amour, mon âme est tantôt glacée, tantôt brûlante. Si mon cœur est stérile, mon ventre ne l'est pas. J'engendre la vie sans la nourrir. Mon sein est vide, ma peau craquelante, mon lait tourné. Je n'ai rien à te donner, si ce n'est le baiser de la mort dans l'absence de tout ce que j'aurais dû te donner, ce que j'aurais dû recevoir. Je ne vis pas moi-même, je survis sur le peu que j'ai reçu. Presque rien, parfois rien du tout. J'ai été allaitée au sein de la perte, de la souffrance. Je suis née une nuit de lune noire. Ma délivrance a été sans fin. Ma mère a souffert 1000 morts en me donnant à la vie. Je ne suis pas née d'amour. Ma mère a été prise parce qu'il le fallait, comme le veut le mouvement implacable de la vie et la nécessité à peupler le monde. Sans âme ni douceur. J'ai déchiré les entrailles de ma mère comme les événements de sa vie l'avaient déjà fait des centaines de fois. Elle était si souffrante qu'elle ne m'a reçue ni sur sa poitrine ni dans son cœur, pendant des jours, des semaines, des mois. Alors qu'elle se laissait mourir de n'avoir pu connaître l'amour dans son âme, ni dans sa chair, je grandissais dans la famine et la solitude. J'étais l'enfant maudite, la porteuse de mort. J'avais pourtant un potentiel de vie infini, indécemment vivante et vibrante. À chaque maladie, chaque mort, chaque disette, mon clan venait noircir mon cœur chaque fois plus d'accusations et de malédictions, sans jamais voir l'enfant que j'étais vraiment. Je me taisais, me faisais toujours plus petite, inexistante, mais ce n'était jamais assez pour apaiser leur peine et leur terreur. Une nuit, les hommes m'ont emmenée au plus proche du centre de la terre, les entrailles du monde enténébrées. Ils y avaient enfoui toutes les maladies, les épidémies, les famines, les morts du clan et en avaient fait un immense pot de mélasse, noir et amer. Ils m'attachèrent malgré mes cris et mes supplications. Ils m'ouvrirent la poitrine en deux, ma chair et mes os se déchirèrent dans un écho infini. Ils trouvèrent le vide abyssal laissé par les manques et les pertes que la vie avait creusé en moi. Ils déversèrent alors tout ce qui les terrorisait depuis la création de l'humanité, avant de refermer mes chairs et de quitter ce lieu à jamais, me laissant derrière eux dans l'ombre de la vie, condamnée à inexister aux yeux du monde avec mon fardeau, amputée de mon pouvoir de vie, porteuse de vide, de destruction, de mort, au-delà même de mon histoire. Je restais là des siècles durant. Je portais ce poison dans mon corps, cette nécrose dans mon cœur. Sortant parfois, affamé, j'ai erré longtemps en quête d'un regard, d'un geste qui apaiserait ma soif. J'ai hurlé et tempêté pour que le monde me nourrisse, en vain. C'est la rage qui a point alors au creux de mon ventre. Un feu immense s'est allumé en moi, hurlant d'injustice. Un feu de destruction qui me maintenait en vie dans cette colère glacée. Mon vide est devenu mon plein. La perte et la mort sont devenus mon squelette. Le poison du monde est devenu le seul lait qui me nourrit. Je ne m'en rends plus compte la plupart du temps. Quand la douleur me déchire, je hurle à travers les plaines où je traverse des villages en quête de destruction. J'incendie, je déchire, je bats, je frappe, je crache et vomis toute ma peine et ma rage d'être en vie. Parfois, je rencontre des hommes, des femmes, des enfants qui traversent mon chemin quelque temps, mais ça ne dure pas. À chaque fois que l'on me sollicite, que l'on a besoin de moi, c'est une énergie que je ne peux pas donner. Je survis. C'est moi ou c'est l'autre. Si je dois le détruire par tous les moyens, je le ferai. Ne vous fiez pas à ma blessure, à l'enfant vivante que j'étais. Je suis porteuse de mort aujourd'hui, telle que l'on m'a nommée. Quand j'entends vos cris de terreur, quand je vois vos larmes couler, quand je vois votre échine courbée sous mon regard, je me souviens alors de mon existence, de mon pouvoir, de ce qui m'a été arraché, mais c'est si fugace.
J'en veux encore, et toujours plus. Je m'accroche si désespérément à ce minuscule flux de vie qui me traverse que je ne peux le partager. Il est à peine suffisant pour moi. Je ne peux que partager cette abondante mélasse que l'on m'a fait porter. À chaque fois que l'on me demande quelque chose, on me met en danger. On caresse le vide de vie en moi, et c'est le plein de mort qui répond. Je ne peux que vous fermer la porte, vous repousser, vous rejeter, c'est la seule chose dont je suis capable. Quand tu me sollicites dans toute ta fragilité et ton besoin, je perds des yeux l'effort que je dois faire pour survivre. Si je me tourne vers toi, je ne tiens plus, je meurs. Tu réveilles alors toute la puissance destructrice de ma survie. Je veux te réduire à néant, comme je l'ai été. Si je mourais, il vivait. Si tu meurs, je vis. J'ai oublié que j'étais toujours en quête d'amour. Mon âme assoiffée continue de pousser chacun de mes pas sur terre vers les autres, vers un peu d'amour, un regard. Je le demande tant. Vous ne l'entendez pas dans mes hurlements. J'en mourrais. Alors je traverse les âges et l'humanité. Je prends 1000 formes et 1000 visages. J'habite les histoires. Je porte le rôle que l'on m'a donné. Je me nourris de toute la souffrance du monde et je porte la mort. J'initie ceux que je touche, ceux dont je croise le chemin. Je vous apprends l'impuissance. Je suis l'écrin de la vie. Beaucoup en meurent. Certains restent blessés à vie. D'autres en renaissent dans toute leur splendeur. Je ne peux que transmettre la mort puisqu'on ne m'a pas donné la vie. On m'a juste livré en pâture à elle.